Ndi mwana wenu na muno muno ndayaga ni Kofi Annan wa Kenya ukaririkana Kenya tukurwa mwaka wa 2008 2009. Kofi Annan aya awasithania Kibaki na Raila akothi batiro bauria no woka watithania mugongo wa Kenya, Gikuyu, Jaluo, Kalenjin na benda bona mtore womba kuwatire Kenya yonthe ni mwana wenu Dr. Mzalendo Kibuja uyurunja ende andu banakanini ndenda kubwira atiri tutirwa nawe twaririkana maingi muno mwaririkana itware bantu au kaire rira twachwaga county headquarter ya Tharaka Nithi arachuka twetiganiria yachoka yagarurwa kena toria kajia mpao twetiganiria headquarter ya Tharaka Nithi no mwanka igwe iriaga kathwana mwaririkana inyuĩ na wĩra andu a mũciĩ batirwaga wagĩrĩtwo karante goro ũgetiganĩria gũtikaringe kura ĩtiganĩria nĩ gatĩgatĩ harĩa tũkomba kũruta wĩra ĩndĩ ndenda kũkwĩra kante tiambwĩre na ndenda kũmũthomithia nini mbeca cia thirikari ya Kenya mũtongo wa thirikari ya Kenya mwaka ũmwe imbilioni 3 itrilioni ukwigua tuma milioni tukathi bilioni tukathi trilioni tukathi milioni 3 trilioni tukagaira county headquarter 350 billion na arĩ goro tugatigwa na 2.6 trillion. Ĩno mbeca inu iritigwo na arĩ igũrũ igagĩrwa nthigũrũ ĩno ĩngĩ na mbio na sub county endelera mbio andu Tharaka Nithi ukwewa sub county president Uhuru Kenyatta ukamirega uriuga atiri 6.6 trilioni iria ciatigwa na rwego cirewe na arume na ikoroka kuma kaunti igituruka urebe trilioni ciatigwa na aria bareana ndibarathũkaine indi kuria mbwira ni uguo ndi mutongoria wenu mwa mwanka twitiganirie sub county ya Gamba Ng'ombe igwe irio sawasawa omwaka wariko nothogora twarega arome na akoro na ekoro akaunti ingi betwa kuria ya mirigo yenu uraithete au kaire namuthomithie nondu nio ndete kumuthomithie mthi. Katiba ya Kenya ĩrĩa twakorokire mwaka 2010 yagairwe kaunti ino ciagairwe na district iria ciarĩ okegwo mwari na district imbingi nene Tharaka Nithi mwari akwigwo mwena kaunti ciri kana ithatu lakini undu mwari na kamwe district iria ciarũthĩtwo nĩ undu mwerũ ĩmwe ĩndĩ katiba ĩno ĩgachenjwa kaĩrĩ ĩtitũra tũrĩenda ĩkĩgachenjwa kĩu kĩngĩ twĩgue na kĩogo twĩna sub county mbingĩ kĩenda tuga na kĩogo twongerwe sub county utigetigere antu baria bakuga tutikegue twena sub county wagwithina ya miaka Kofi Annan noyo areaga ndakanabi tutiganirie bantu ba miaka biogo nte Tharaka Nithi thina ira mwena cio imbingi muno kinya muri ICU ino kaunti ino ya ICU na ICU iri na mĩrigo ĩgwetunywo gwatunyirwo national park nara yathi kwa Meru ene no neno gwatunywo kinya na gicho yari Tharaka Nithi gwathi lakini ena bantu mukarande goro ria maitha maya mochi gwetiganira biogo ikurwa mukurwa ino nto ndaugire atiri mwaka 2022.